bonjali Dr. Basweti koru gali bono bonjali Eva molenda koru gali bono bonjali Eva molenda koru gali bono bonjali Eva makombi koru gali bono bonjali Eva makombi koru gali bono bonjali Uikazuneka koru gali bono bonjali Uikazuneka koru gali bono bonjali Daktari nyasa kulende Daktari nyasa kulende Wewe Inambeli kionyanja Yansana na boni kwetaka Maiga Umwana kuiburwa Abaiboli bamulenda Umwana kuiburwa Abaiboli bamulenda Uno yoibole tuwe Umulenda bakamulenda Bakamulenda Oirwe tukuru abalimu bamosomya Oirwe tukuru abalimu bamosomya Yanguge primary Daktari ragaeta Yamawe secondary Daktari ragaeta University Nairobi bonagakura Alright, mwancho mutegereri kero tutaite toire chitaika isano iga kubwata chisimi tumenye kurigereri mambo inakuwa vipi toire chitaika ibere isato tubwata chisimi tumenye kwenekelina amangana na kyakoba koba mwancho mutegereri chitaika bunechi dochinsana chori chakero kiachire 0706181822 inere namba isimyo kwakira mungina no mogaka swaga baselani 0706 1822 elinde manya kwene kelina kiamanganale tagetega iga tutara swaga iga sukubata chisimi daktari twakwanira igali boneke to kyomoeli ogali kabisa nabolina na kirende kero kindura chikorona ki malaria kero muntu abeire diagnosed. Hello, KISII FM. Hello, KISII FM. Yes, toko iwete? Tebango, na kiukurukwa. Nguru Jasper. Yes. Teba Jasper. No wate iboli rinde ko chasoma nyakitali. Okay, mwancho mutegereri kweliga eroto genda teiga kabisa ntegitega tubwata chisimi twene kelina ki iswali kyubwato nyoleto ngokwanira iguru ya litukulia ya malaria day tumanye kona kiamanganale mi studio nateba ingakiriga 0706181822 na leo turachi kuligerelia ekero tutaraswagali tuchukubwata chisimi daktari igaiga na kuligereliga gokwenekelia amangana inakiale na kubulina ekero kuligerelia immune kero kende kwa bwenire kwa nyule chindetera kwa kulire tegetobono tegina how long does it take oborero bwa malaria gosoka kurasa mobere kero kwa nyule yes kero kwa be diagnosed kwa nyule gaiga how long does it take oborero bwa bwerepi gose nande mboirane nande kero kwa nyule chindetera nande bwa attack eli akabere okay ngaro konywe lyogo teli garanti oseteli nabono nande tokurwara linde yes nabokurwara anya torigo chiko oikirania yes amachika ali twateba yogotanga eumbuyete koroma ebwate malaria okay igo nkero kwa irwe lyogo kwatiro kwa nyole no kwate malaria okay kwa irwe lyogo eli twateba lia eli okonyuka marakabera yes se amatuka atatu yes ngero gwa kodi otara akora ngocha akore koigwa no mobere nkoira nore yes kwanyora abantu bande batena agukina na abaire buya bande batigera nchira lyogo nchira igo konywete lyogo lya mareli ngakielie bwenerete yes eligo ita chi plasmodium chiri chialenga so mobere sa manyinga yes na ande ko chimotuga iga so long as you call a dose yes na ando oikirania amachika alia kogerana ora le ime net okay oro sie obosavia maje tatoka zi chimbu chiko ver nabo
okobengaki otaranyora malaria. Asante sana. Ni batali boliga daktari nande mboli tokoira ni maiga kego. Kero kende gwatebanga oburero bwa malaria ni gobo kwambukira gwetera chiumbu eumbu enyekimbwata malaria chekorome nalyo konyora oburero bwa malaria. How long does it take aso mubere omuntu achake kuigu chi signs chiri cha malaria ekere umbu yakoromera chingaki chingana na keko transmission sako ye umbu yega ekobwatia so omonto gochia so yonde. Yes. Yagara twensi onyamazi bwito mboli Mbobwekaini. Okay. Lakini oikira chinsa 72 akonya gwachakire koigwa yabwate ibinyinyi biri gwachakire koigwa mubero go change. Okay. Yana ande mbaroro konyoro mubero amanyinga bara abwato onyamazi boisaine nabe koera yani sagi nabe koera atara igwa. Okay. Ali mwele tokubata chisimiga oburiro bwa malaria ngo itabule nko igoro muntu nde kwendaga ali kweguna yaya uyuga bwata malaria yobongo hono mpaka wako minga irende bokuru mpaka bwikiragabo na kero kende omuntu nonyole na malaria yamubwate mpaka obeire umutu serekero soto tebe barimo igoro y'oburiro bwako malaria. Malaria yobongo eko ba tokonye beka se severe malaria malaria iliya nana. Yes. Nkero waikere go tobwenigwa nkero waigweterire mutuo okaumbia. Yes. Ono ngereko nago kogenda onye kwanyora na watwalire cerebral malaria. Okay. Lakini ego ikera ase population n'abantu abake bokubwata. Kiagero otara ikera cerebral malaria konyowe kwarwaliwe yendere enkere mild kwarwaliwe severe kwabekirwa sene watumire lyo gerinde twata ba tisnet yasinyire. Okay. Igona chire 6/18/18/22 elinde tumanya naki ne iboli kyobwate aseritukeli nande kerolire World Malaria Day unyole ya chagete 207 kero gigabara ibachi tegara bagatebana kitokora lindo rogongoro ituro Africa totebira twasirire malaria ye ere igoro kigima eneri namba isimi ntagitemo kwane uche studio kero kendo nyega ali iswaliriro use onye gento kero rubwenete nayo bolie utagitobe kubene use ogopongeza amangana na barabe buya kigima asichisimi ekero tokunya kuligereria iga eyo mwelio iga na bolina malaria anenemon nere associated na typhoid na kubulira swali elio okwene gitali gwate bwata malaria na typhoid so bono mpaka wasinyuna kerego cha lazima ichi na typhoid usinaki no malaria na typhoid typhoid no burire bwa maji tara togonywa stokotumeka maji talia maya nande malaria tebwati bwa mate no burire bwa typhoid so burire bwa maji. Okay. Na teri garanti na norwale malaria na norwale na typhoid asenga kiyama. Yes. Kotatikanga rogwa abora agene nyagitali batena ngero tutanyora malaria nginande tokopima kende kebwate kisaina symptom. Okay. Kiara bangira burire bwangira koragana bwa malaria. Okay. Alibono okonyolekana amarwairande wetani malaria. Asante sana. Daktari togokolera ntwa entagiteboniga okwanire ase abantu aba KISII county ase chi sub county chitwaligereria anene mono misconception inchirororo tora chikwanire nande obabeke bene na advice kyora bae ase ogotaka kurwani buriro bwa malaria ekero chinsa na chochiro cyachire togokolera. Thank you Stacey. Ujumbe ose ringana nataka korwa se abantu baitobe county ito ya Kisii ya KISII nelina malaria litanga noburire bogo kwambukira gwetera se eumbu. Yes. Amba ibere noburwaire toranyale gotanga ngera twatumire chimbinu chiri serikali ito yabekira yabo yo gotumia chinet ntwaba mwaka Olio era 2021 mutinyo 12 asekera abantu babere se family bale konyole net yemo. Yes. Igontu arwete chinet chiarenge
943,980 ase account ya KISII ase county ya KISII engima. okay Igo tikatotumia echinet echibuya ntochitumia ase ebinto bitatakeiri buna bono ase kinege bichuchu ogitere biticha ogitera chimbago kiagera net yeiga tari twanyorire intubosa una abantu baitese county ne sense yaito yes lakini aba fatiri baito goetera global fund yes ne chinse cheito che committee through various investments yes kogera chinet yechitoke egera totumeke tocha kuchinyora bosa mbaka nete chinet yechino ne shiringi no mbaka net lakini no chire chimage tichite bago jitumeka bobe igoti gato inyore na serikali goetera buna bona serikali yito ya Kenya mo president yito president Uhuru Kenyatta ore toire chi agenda inya the big four agenda entangani nelia housing abantu batwale amasingira amaya asoko menya neyende ne ya universal health coverage so universal health coverage ne areyeiga totwale afingia ngero tubwate afingia tutari konyora uriri bwa mareli tokogenda abana baitu bagende school mba music class abantu baitu bali productive bagende ichiro bakore biashara bagende mugondo egere toimoki obotene ngubu baitu igoro na besides that tokora magana manufacturing manufacturing no korosia ebintu biri biragere obotene ngubu baitu bokine kero obotene ngubu baitu bwakinire ndubune community na ndubunense etokogotwara abantu babwate batari gotegemea onde ose batari go batacha yani batategemeti onde se asense yaito ya Kenya igo egento nare ko batebi gatutumie chimbinu chirito twabekeri bune community on top of that tutumie chinyagitari cheito kero kwa igure bobe kwagenda nyagitari alinka train liaba abaminto bali kutokoroka community health workers aba community health workers nabo bagotokonya koligere lina ki ntobwate marele na ande mbaire liogeria ndibwati matarande go ntochiko corona yayo yo no tole komo lakini twabaire amaegelio bune department ya health egere banyare gotoikera ase chinga cheito bato eliogo ngero twanyorire ntubwate omochando and on top of that bato ikere bune a community ntochiko sali chinza chiko chikobekera ini nyagitali ngero twakorire igo tutumie chinet tokene nyagitali rigwete bobe amariogo naro management ya malaria osoko bweni malaria ekore bosa ntobwatie tori gwakana karo gopimwe malaria ogo ekore bosa nande egento kere nare gatebia saba minto bali sub county chete cha South Mugirango na Bonchali esa olito sinyaine na sense meli ya Omabei na Migori ese chibwa ase ba malaria rororo ase engakie nyinga ase omwaka ntocheto chake omupango bwo abasabangi na bali bebwatranity tokoroka malaria in pregnancy ntocheto train bali community health workers SG unit 65 igo abutora train abantu be community 150 bagochiko gotokonya korangero gararo lirago omonda okuboli na ndoje no ebwatranity gwachire nyagitali okunogo gogochali egara nalio na ayora ike oikere obokonyi nande kiaranga gwachire nyagitali mongina bwebwatranity ngonyorore net ogocha konyora omwana ngonyorore net nande lioka na nyagitali nkole ngwole oseno bwate mochandonde ngono kulenda afya yao uno omokenya nande buno omogusi nande ntebe gokorera tigatoteka advantage serikali yeito njakanira bake se community bali batari kwenyara
ese omupango oyo NHIF na bali tokonyara goyakanera igatuyakanere ekiagara nari tutanyore ngero ocha konyoro kobwata omochando gwachire nyagitari to bana turi konyara gwakana ase amarioba ose riri kwara rororo to bago tosinyu gwakana kiagara no nyore kobwate kabe ya NHIF. Asante sana kagetuna no botokolraiga lakini rende okorora ko ino kyabantu ba health emiaka maybe etani rebosio ngaimo ganetie pandemic ya malaria ikire asa maroraito alitwa kwanera kolingana ne strategy litobwate boniga ya 2019-2020 yes asenga 2019-2023 sorry karato chinsemo chiri chabere ya market chikaunti nya onyore na kuikera mweli bo mwako gocha cha kolire gento tokoroka elimination ose malaria serikali ya dekare na bono malaria teyo Kirinyaga teyo Laikipia teyo Nyandarua teyo Nairobi teyo Nyeri so ine step entangani kiagara to konyore chabere dekare adina malaria free na intwa babande tore jizoni jichinde inya intoka enrede mikakati yogo ikera amangana aliyo yogo tatwara malaria sense yeito keranga tutwara malaria into chikonyora obuyo bonge bune community bune ense kiagara abantu baito chinza jitoko na nyagitari twachikobera ororo korwali elaine korwali gumareli tikenya gitari chito chibera ororo ase bali ese emechandeli etali wepuka especially bali babwate amarwaire lifestyle conditions riba cheikeiro monta akobana yaro for some time maybe cancer maybe ekwerende ajali lakini malaria toranyirusi ororo nande intubuna department ya health nabo togwakira ya mono se serikali n'abafadiri bali bagotokonya asokurwani burwere oboiga global fund through AMREF na local supporting partners ndobwate afya ugafi bali bagotoa maliogo KEMSA na tokurusia malioga ya iga EL nechinet chirichireze abana bali bara inse yo mwaka oyom n'abangina bali bebwatraneti chiro chichirororo throughout the year ejichinde che community ejigoja once every 3 years. Asante sana tukolera tigankweli bageri okwaniria abantu babere batatu tukira tugikira mweria okay tiga nkwani abami ntokuruga iga seredi te ya KISII FM 94.1 ngakiye ngakwani my colleagues ya Segas bali toko colleagues commerce department na bali bagotokonya bakorugu community health frontiers ase kiana bubara abanyagitari abatangani ase level 1 na ande bai batebine serikali yeito ne batambwete kiana uba gotoikera at level 1 totaraje se chinyagitari dispensary ne health center then nkwani Dina is my wife nkwani abana se bagotoka singakie abasani bane bonse ikona ande batebina tigatwa tune ase radio iga ya ito ya KISII FM 94.1 engaki ase engaki kiagara wetera ase barabo tuanyode libaga lyokosomia abantu baito igore ya borero boiga bwa mareli na rero twikerera abantu abange kiagara coverage yabo no ere KISII na Nyamira na ndaba surrounding counties asaba gusiba liba unity igoti gato tune ase radio engaki ase engaki na ande kiagara they are very informative na ande mipango babwatorwa asa yokurwanirira abantu baito especially asa marwera yega gotangeka tigatoba bwatesi na kotegerera ase radio yega ase engaki ase engaki egara na litora ikere chi agenda jiria serikali yetu ya tubekeire chogotwara endagera ase food security chogotwara abamenyo obuya nyomba chingia
chibwato bosera Yes. gotwara afya goikira kiro monto universal health coverage na go orosie gasi na manufacturing ese bintu bine serikali yeito goetera ase stewardship yo president yeito na adensa ige ko ba implemented through our county governor our minister ito Madam Saro Mache, Yes. our directors Dr. Richard Nkware, Dr. Tom na barabutiga bakwani asenga kiena ko bagira mbuya mona so gostia our department ya health ase county ito ya KISII. Asante sana. Asante sana daktari ase ogwanchana na weka KISII FM eliko genderera gari agosemia abategereri bonsi ase mwegwete maete mutegere nabo igo omurigererio KISII FM kwanyurira boseme bosene igoro yeli tukoria rero eli tukoria World Malaria Day. Bia mono gaiga tokora tigango turira na gaiga se studio tonyole toso echiduka tomanya korana inkikigendete numero buri bugeti chogendeta sembe muchikoromiro ambassador STACY MAMAYAO kama kawaida ikiwa ndio hashtag KADOT dimple mwana chidimple. Asante sana.